proyecto sumamente bunita di e studiantenan cu ta atende e opleiding di Social Work na Universidad di Aruba, caminda nan a presenta e problemanan social cu cu tin na Aruba a base di potret, pero na mes momento tambe nan a presenta e solucion pa cu esaki. Loke ta resalta mesora ta cu e tematica aki pa loke ta trata trabou social e ta hopi diverso, e ta toca e partinan di sexo, e partinan financiero, e partinan di salud, salud mental, adiccion, te mene ta e ta rekeri tambe hopi di e profesional pa por atende cu esaki. Aruba tin masha hopi talento mes cu ta traha den e veld aki y mi ta sumamente satisfecho di wak e calidad di trabou cu e studiantenan cu ta atende e opleiding aki di social work a presenta awe y esey ta nami un bon sentimento tambe ta yena mi cu satisfaccion cu pronto Aruba lo por conta cu mas talento pa sigui reenforsa e veld social pa por atende cu tur e diferente topiconan aki. Mi a kies e problema social sobre desaroyo di hotelnan mirando cu actualmente e ta un topico basta popular cu ta pasando rond Aruba y e ta causando basta destruccion di e habitatnan y e biodiversidad. Na comienzo e ta un experiencia basta stressful mirando cu kico ki solucion ki problema mi ta bay kies. Djai mi a tuma e tempo di a pens'é bon, mi ta kere el a bai mas suave paso ya e ta un kos ku tin rònt di Aruba i ta un kos ku ta fásil pa kapturá tambe. Dus despues el a bai tòg el fásil. E proseso di e sakamentu di e potrèt tambe a bai fásil, mi mes a sak'el ku mi telefon. Dus ya na final el a bai bon, despues todo djis a keda na man di e skol pa prente i trese kinan pa. E expo. E ta un exposicion masha impresionante y mi ke felicita Universidad di Aruba pa e proyecto akinan. Studiantenan di e facultad cu por bisa di Arts and Sciences cu ta studiando pa bira trahador social y nan a sigui un curso con pa saca potret nan forma bo por bisa profesional y Nan mester a skohe un problema sosial, pero mes momento solushon. Anto esei mi ta haya hopi hopi importante, pasobra ku problema nos tur por pensa riba dje, pero e echo ku pa kada problema nan a buska por lo menos un solushon, e ta algu hopi bon. Mi a keda hopi impreshoná di e kalidat di e potretnan, pero spesialmente e storia ku kada un a konta di nan potret. I bo ta weta ku den nan nos tin bon trahadó soshalnan ku ta wòrdu prepará pa Aruba. E manera mi ta bisa problemanan sosial ta ta serio na Aruba, nos ta den den pleno rekuperashon, pero rekuperashon ta bin ku reto i problemanan sosial ta un i asina kinan ta e manera pa atendé nan. Sí, e ta ta hasi mi verlegen asta. Mi a wòrdu aserká pa Joanne algun siman pasá, anto el a konta mi di su proyekto ku e kier a usa un potrèt, e kier a saka un potrèt di mi den su expo pa splika e solushon di e problema ku e trato desigual pa hende muher. El a splika awor e su problema, of e problema ku el a skohe, el a haya e base estudionan hende muhernan na Aruba ta gana 30% menos ku hende hombernan. Hende muhernan no ta haya tur oportunidatnan pa manera di bisa subi e trapi korporal ke men pa funshoná halto den komunidat. Dus tur esenan ta realidatnan ku lamentablemente ta bèrdat. I ya, el a trese padilanti ku ta haya echo ku un hende muher a bira prome minister di pais Aruba ta kibra loke nos yama e plafon di glas i ta krea oportunidat pa mas hende muher. I honestamente esei mi ta spera, pasá dia mi retirá di politica ku mi wak bek mi ta spera ku mi legado ta pa hende muhernan realisá ku kiko ku nos pone pa nos hasi nos por hasi. No ta pasobra nos ta hende muhé, ningun hende por limitá bo den esei, pero bo por hasi tur loke bo proponé bo mes pa hasi. I el a el a present'é den un forma hopi elokuente, hopi impreshonante, i meskos kuné tur e otro studiantenan ku a presentá nan problemanan i nan solushonnan.